Hay soldados que regresan a casa y no reconocen su reflejo. Porque dejaron de ser quienes eran. Porque la guerra transforma, destroza y a veces mata en vida. Muchos de ellos están en las calles, invisibles. Otros visten trajes y trabajan en oficinas. Algunos son padres que lloran en secreto. Otros, ancianos que no hablan del pasado. Pero todos cargan una tristeza silenciosa, sagrada, profunda. No todos mataron, pero todos perdieron algo. Un amigo, una parte de sí mismos. La fe, la inocencia, el derecho a vivir sin miedo. Y sin embargo, son héroes. No por disparar, sino por resistir, por volver, por intentar reconstruirse, por seguir amando a pesar del horror, por cuidar de otros, aunque nadie los haya cuidado a ellos. A veces escriben cartas que nunca envían. A veces caminan solos por el bosque buscando respuestas. Algunos rezan, otros maldicen, pero todos buscan. Porque la tristeza, en el fondo, es un clamor del alma por sentido. Hay soldados que no hablan, porque el lenguaje no alcanza, porque hay dolores que no se pueden nombrar, porque hay lágrimas que se secan antes de caer. Pero si los miras bien, verás en sus ojos una historia que el mundo olvidó. Muchos han intentado contarla, pero el ruido de la vida moderna la ahoga. Las noticias pasan rápido. Las guerras viejas se vuelven cifras. Y los soldados tristes se convierten en sombras que caminan entre nosotros. Pero están aquí, a tu lado, en la fila del supermercado, en un banco del parque, en la banca de una iglesia, esperando que alguien, alguna vez, los mire de verdad. No todos necesitan respuestas. A veces basta una mano sobre el hombro, un gracias sincero, un te veo. Porque en un mundo que aplaude la fuerza, pocos reconocen el valor de quien sobrevive con el alma rota. Soldados tristes, pero vivos. Heridos, pero en pie. Marchando, no por órdenes, sino por dignidad. Este texto no es un homenaje, ni un poema. Es un espejo, porque todos, en algún momento, llevamos una guerra dentro. Y quizá, al entenderlos a ellos, aprendamos a entendernos a nosotros mismos. Algunos se quedan atrapados entre escombros y ecos, entre fechas que nadie conmemora. Sus cuerpos pueden estar en casa, pero su mente aún camina entre trincheras, aún escucha gritos, aún siente el frío de una noche sin esperanza. Otros han decidido callar para siempre, no porque sean débiles, sino porque ya no pudieron con tanto silencio acumulado dentro. Son nombres que aparecen en los periódicos por un instante. Luego, olvido. Y aún así, hubo un tiempo en que soñaban. Con una familia. Con un futuro. Con una vida simple. Pero la guerra vino como ladrón en la noche y se llevó la paz, dejando a cambio un campo minado en el corazón. Los soldados tristes no son solo los que fueron al frente. Son también las madres que esperaron años sin noticias. Las esposas que abrazaron una ausencia. Los hijos que crecieron preguntando por qué papá ya no sonríe. Es una tristeza que se hereda, que se transmite en forma de silencios, ausencias, miradas vacías. Una tristeza que no muere, solo se disfraza. A veces de rabia, a veces de indiferencia, a veces de cansancio. Pero ellos siguen. Caminan por el mundo como si el alma les pesara, como si estuvieran buscando algo que no saben nombrar. Tal vez redención, tal vez perdón, tal vez una última oportunidad para reencontrarse consigo mismos. Y en medio de tanto dolor, hay algo sagrado, su humanidad intacta. Porque aunque el mundo los obligó a endurecerse, no dejaron de sentir, no dejaron de amar. Algunos adoptaron perros abandonados, otros escriben poesía. Algunos cuidan huertos. Otros enseñan a niños. Porque aprendieron, en medio del infierno, que la vida es frágil. Que cada instante importa. Que no vale la pena odiar. Que las pequeñas cosas, un atardecer, un abrazo, una canción, pueden salvar el alma. Por eso, a veces los ves llorar sin razón aparente. O guardar silencio cuando todos ríen. O mirar al horizonte como si esperaran que el pasado se detuviera por un momento. Ellos no olvidan, pero han aprendido a convivir con los fantasmas.
Algunos de ellos oran en las noches. No por ellos, sino por los que no volvieron. Por los que aún están perdidos. Por los enemigos que también eran humanos. Porque entendieron que la guerra no tiene vencedores. Solo víctimas con distintos uniformes. Y hay algo poderoso en eso. En un mundo que insiste en dividirnos, los soldados tristes nos recuerdan que el dolor no distingue colores, razas ni banderas. Que el sufrimiento nos hermana. Que la compasión no debería ser opcional. Si un día encuentras a uno de ellos, no le preguntes qué vio. No le pidas que cuente lo que le costó tanto enterrar. Solo escúchalo, si quiere hablar. Abrázalo, si tiembla. Acompáñalo, si camina solo. Porque los soldados tristes no necesitan más batallas. Necesitan ternura. Necesitan ser vistos más allá del uniforme, más allá de la historia. Necesitan que alguien crea en su derecho a sanar. Muchos de ellos han sido olvidados. Pero no por Dios. Hay una misericordia que alcanza incluso los campos más oscuros. Una luz que entra por las grietas más profundas del alma. Muchos soldados han hallado esa luz en la fe. Otros, en el arte. Algunos, en el amor de quienes no los abandonaron. Y cada vez que logran sonreír, aunque sea por un instante, la guerra pierde un poco de su poder. Porque no hay victoria más grande que volver a amar después del dolor. Volver a confiar. Volver a ser humano, después de que todo quiso deshumanizarlos. Así caminan, soldados tristes, pero valientes. No por lo que hicieron, sino por lo que cargan. Por no rendirse. Por intentar, todos los días, vivir. Son testigos silenciosos de las heridas del mundo. Guardianes de historias que pocos se atreven a escuchar. Pero también portadores de una esperanza secreta, la de que un día, la paz no sea solo una palabra, sino un hogar donde el alma pueda descansar. Y tal vez, cuando entendamos su tristeza, entendamos también la urgencia de construir un mundo donde ningún niño tenga que convertirse en soldado para ser escuchado. Donde ningún alma tenga que volverse piedra para sobrevivir. Donde los soldados ya no tengan que ser tristes, para ser recordados.